معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله، روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي محمدا صلى الله عليه وسلم قال: إذا كنت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا جميعا رحمكم الله لعلكم ترحمون. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin jamaah salat Jumat
yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan perintah-perintahnya sekuat kemampuan kita serta dengan menjauhi segala larangan-larangannya. Dan marilah kita senantiasa mengingat bahwa dunia yang kita tempati ini bukanlah tempat tinggal selamanya. Bahkan sebenarnya kita sedang dalam suatu perjalanan menuju tempat tinggal yang sesungguhnya di alam akhirat nanti. Telah banyak orang-orang yang dulunya bersama kita, bahkan dahulu tinggal satu rumah dengan kita, telah melewati dan meninggalkan dunia ini. Mereka telah meninggalkan tempat beramal di dunia ini menuju tempat perhitungan dari pembalasan amalan. Akan segera datang pula saatnya kita menyebut mereka. Maka marilah kita manfaatkan dunia ini sebagai tempat mencari bakal untuk kehidupan akhirat. Sesungguhnya seorang akan menyesal ketika pada hari perhitungan amal nanti dia datang dalam keadaan tidak membawa amal soleh. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Quran, surat Al-Fajr ayat 23 sampai dengan 24, yang artinya pada hari itu ingatlah manusia, akan tetapi tidak berguna lagi mengingat itu baginya. Dia menyatakan, alangkah baiknya kiranya aku dahulu mengerjakan amal soleh untuk hidupku di akhirat ini. Al-Fajr ayat 23-24. Hadirin jemaah Jumat yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam perjalanan hidup di dunia ini, kita akan menjumpai hari-hari yang Allah Subhanahu wa taala berikan keutamaan di dalamnya, yaitu dengan dilipat gandakannya balasan amal dengan pahala yang berlipat ganda, tidak seperti hari-hari biasanya. Di antara hari-hari tersebut adalah 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. Hal ini sebagaimana tersebut di dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang artinya, tidaklah ada hari yang amal soleh di dalamnya lebih dicintai oleh Allah dari hari-hari tersebut, yaitu 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Lalu para sahabat pun bertanya, wahai Rasulullah, apakah jihad di jalan Allah tidak lebih utama? Rasulullah SAW pun berkata, tidaklah jihad lebih utama dari berawal di hari-hari tersebut, kecuali orang yang keluar atau berjihad dengan jiwa dan hartanya, kemudian tidak kembali dengan kedua karena mati syahid. Hadis riwayat Al-Bukhari. Saudara-saudaraku, kaum muslimin yang mudah-mudahan senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada 10 hari yang pertama ini kita juga disyariatkan untuk banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, baik itu berupa ucapan takbir, tahmid maupun tahlil. Hal ini sebagaimana yang disebutkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala yang artinya, dan supaya mereka berzikir menyebut nama Allah pada hari yang telah ditentukan. Surat Al-Hajj ayat 28. Diterangkan oleh para ulama bahwa hari-hari yang ditentukan pada ayat tersebut adalah 10 hari awal bulan Dzulhijjah. Maka hadis dan ayat tadi menunjukkan keutamaan hari-hari tersebut dan betapa besarnya rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Karena Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kesempatan bagi orang-orang yang belum mampu menjalankan ibadah haji untuk mendapatkan keutamaan yang besar pula, yaitu beramal soleh pada 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. Sehingga sudah semestinya kaum muslimin memanfaatkan 10 hari pertama ini dengan berbagai amalan ibadah seperti berdoa, berzikir, sedekah dan sebagainya. Termasuk amal ibadah yang disyariatkan untuk dikerjakan pada hari-hari tersebut, kecuali hari yang ke-10 adalah puasa. Apalagi ketika menjumpai hari Arafah
yaitu hari ke-9 di bulan Dzulhijjah, sangat ditekankan bagi kaum muslimin untuk berpuasa yang dikenal dengan istilah puasa Arafah, kecuali bagi jamaah haji yang sedang wukuf di Arafah. Hal ini sebagaimana yang disabdakan oleh baginda Rasulullah SAW ketika ditanya tentang puasa hari Arafah. Beliau SAW menjawab, puasa Arafah menghapus dosa-dosa setahun yang lalu dan yang akan datang. Hadis riwayat Muslim. Adapun bagi para jamaah haji, mereka tidak diperbolehkan untuk berpuasa karena pada hari itu mereka harus melakukan wukuf, karena mereka memerlukan cukup kekuatan untuk memperbanyak zikir dan doa pada saat wukuf di Arafah. Sehingga pada hari tersebut kita semua berharap untuk mendapatkan keutamaan yang sangat besar serta ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwa hari itu adalah hari pengampunan dosa-dosa dan hari dibebaskannya hamba-hamba yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki dari api neraka. Sebagaimana dalam sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada hari yang Allah membebaskan hamba-hamba dari api neraka lebih banyak daripada di hari Arafah. Hadis riwayat Muslim. Hadirin rahimakumullah, pada bulan Dzulhijjah juga ada hari yang sangat istimewa yang dikenal dengan istilah hari Nahar, yaitu hari ke-10 di bulan tersebut, di saat kaum muslimin merayakan Idul Adha dan menjalankan sholat Id serta memulai ibadah penyembelihan kurbannya, sementara para jamaah haji menyempurnakan amalan hajinya. Begitu pula hari-hari yang datang setelahnya yang dikenal dengan istilah hari Tasyrik, yaitu hari yang ke-11, ke-12 dan ke-13. Allah Subhanahu wa taala mengkhususkan hari-hari tersebut sebagai hari-hari untuk makan, minum dan berzikir, dan hari-hari itulah yang menurut keterangan para ulama adalah hari yang disebutkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, dan berzikirlah dengan menyebut Allah dalam beberapa hari yang berbilang. Surat Al-Baqarah ayat 203. Dan Nabi pun sallallahu alaihi wasallam juga menyebutkan tentang hari-hari tersebut, hari-hari Mina, hari-hari Nahr dan Tasyrik adalah hari-hari makan dan minum serta berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Muslim. Saudara-saudaraku kaum muslimin rahimakumullah, berkaitan dengan zikir yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kaum muslimin untuk banyak mengucapkannya pada hari-hari tasyrik dan hari-hari sebelumnya di awal bulan Dzulhijjah, para ulama isyaratkan pada apabila takbir muqayyad, adapun takbir mutlak maka disyaratkan untuk dilakukan pada seluruh waktu dari mulai awal masuknya bulan Dzulhijjah sampai hari yang terakhir dari hari-hari tasyrik. Sedangkan takbir muqayyad disyariatkan untuk dilakukan pada setiap selesai sholat wajib, mulai dari setelah selesai sholat subuh pada hari Arafah sampai setelah sholat Asyar pada hari akhir hari tasyrik. Anjuran pembacaan takbir ini berdasarkan pada Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 193 yang artinya, dan hendaklah kamu mencukupkan bilangan dan hendaknya kamu mengagungkan Allah atas petunjuknya yang diberikan kepadamu supaya kamu bersyukur. Begitu pula anjuran baginda Rasulullah SAW dalam satu hadisnya yang artinya, hiasilah hari raya kalian dengan memperbanyak membaca takbir. Hadirin rahimakumullah, akhirnya mari kita berusaha memanfaatkan hari-hari yang penuh dengan keutamaan untuk menambah dan meningkatkan amal soleh kita. Begitu pula kita manfaatkan waktu yang ada untuk memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita akan menjadi orang yang mendapatkan kelapangan hati, senantiasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan terjaga dari gangguan syaitan serta faedah lainnya dari amalan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والأسر إن الإنسان لفي خسر
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل الله منا ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إياه نعبد وإياه نستعين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته وافعلوا الخيرات واجتنبوا عن السيئات واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكته أيه بالمؤمنين من عباده فقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد اللهم صل على ملائكة المقربين وأنبيائك والمرسلين وأهل طاعتك أجمعين واجعلنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعلنا في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروه العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.